Huijak koktwmani bisingtwi kwbangma marini brown sugar no khobwi khoroksa drugs baniya khlainaino romkha Dharmanagar thanani police. Bini mung wngkha Helal Uddin. Tongthai Dharmanagar bwkhakseni Bagiapur amchaio. Bini yago manjakha 100 gram brown sugar, hatio aboni hati dor 1 lakh ni slaibo kwbang wngnai. Haino hai phekjaknai manwi khwnwi naithokmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Dharmanagar thanani police rok. Koktwmao sawi mankha srangsal horo Dharmanagar thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Dharmanagar bwkhakseni Bagiapur Gram Panchayat 5 nong ward amchaini Helal Uddin mungwi khoroksa borok TR02C 7383 marini khungsa bike malkhung bai khe brown sugar twlangwi kaisa thaio thangwi mano hwnwi. Koktwma mankheno civil dress chumwi lamao achukha Dharmanagar thanani police. Abo hai jorano TR02C 7383 marini khungsa bike malkhungo kasajak Helal Uddin no kasukha police. Aboni yagulo bini yago manjakha 100 gram brown sugar. Hatio aboni hati dor 1 lakh ni slaibo kwbang wngnai hwnwi sawi khwna rwkha North Tripura district ni SP Bhanupada Chakraborty. Step বলতে গতকালকে রাত্রে প্রায় 11টার দিকে হেলাল উদ্দিন বলে একজন ড্রাগ কারবারিকে গোয়েন্দা দপ্তর উত্তর ত্রিপুরা এবং ধর্মনগর থানার পুলিশ যৌথ অভিযানে আটক করে। তার কাছ থেকে 22 গ্রাম বিশুদ্ধ কোয়ালিটির হিরোইন আটক করা হয়েছে, একটা বাইক আটক করা হয়েছে। এলাকার মানুষ সন্তুষ্টি ব্যক্ত করেছে, অনেকেই ফোন করেছে। তো একটা আমরা কেস অলরেডি নিয়েছি, তাকে আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে, তাকে পুলিশ রিমান্ডে নিয়ে আসা হবে। কত গ্রাম মাল উদ্ধার করা হয়েছে? 22 গ্রাম। 22 গ্রাম। এটার মূল্য কত হতে পারে, কালোবাজারি মূল্য? আসলে এটা পিউরিটির উপর নির্ভর করে। এটা তো খুব ভালো মাল, কারণ আমরা পিউরিটি আমরা টেস্ট করেছি, আমাদের কাছে যে টেস্টিং কিট আছে। তো রেটটা 1 কোটির থেকে 10 কোটি টাকার মধ্যে পড়ে 1 কেজির দাম, যেখানে 22 গ্রাম ধরা পড়েছে। NDPS Act kerongo FIR naharwi romjaknai Helal Uddin no Dharmanagar tisaka police. Bureau Report, Chini Khorang.